Eimite hi aphunse itam uvin. Jingkah nilhah a phun thei itam uvin. YouTube vet kisan a phun thei itam uvin. Comment section dunga jong phun jing itam uvin. Nidang laiyin thinglhang a kho khat ana umin. Hiche khote hi aphun a phunse u, mi seiset han a han u kiti khat ana umin. Khatvei hi Raising Day, Youth Club Day amang uvin, hiche amanna uva hin, a area uva, a constituency uva MLA pa hi chief guest dingin akou uvin. MLA pa chun, gakiche hile la, ese a eisese diu ahin tin, ahung tan, ahile, thusei dinga ahung kikou chun, MLA pa chun, hiche khote hin ese a eisese diu ahi, ati jeh chun, kathusei masangin, thilpeh khat kahin pe ding ahin, club te, youth club lamkai pa hung in lang hung lan lang, hiche kathilpeh hi neiseiset louna diuva kahin pe masat ahin, thu kahin sei ding, thu kahin sei chai teng jongle, khosung le youth club te a dinga thil manlu tah, thil manpha tah, sum le pai kahin pe ding ahi nai. Tuhin neiseiset louna di mong mong uvin, thilpeh chu hung la uvin, atin. Le youth club president pa chu stage a agakal touvin, athilpeh chu alain. Athilpeh akisan pumpum in, nalu let let toh, tin, ahung kumsuh e tin. Eimite hi, hitobang ihiuvin. Seiset phun teitei ding. Atui akikang ding pa, kihon a, kihon ding pa, kikang tobangin. Iphun jing uvin, hicho hi ngah a pha ahitai. Comment section dunga thil nan ji jongle, na thil ji ana sim hon ipi phatchompi ding ham. Nanga pat a miten thil tha, la tha, thu tha, ipi het be ding ham ti jo focus a iji uva le pha hilou ham. Eimite hi ato ne tobanga iphun u hi aphatchomna umlou hi, ti hi heu tin, tua pat in comment section dunga thil i comment teng jongle, ihetna, i knowledge pa khu share utin. Hiche a video a kisei bana, nangin nahet belapna, mite het dinga nadei ho khu share leu chun, hiche inampi a dinga phatchom mama ding ahi, ti hi kasei nomin. Mi thusei la sei ho hi iphatchompi dan sei ding, isei theilou va ahile, isei theilou dan a thip betbet cha um ding, the power of silence ti jong het ding, min asei bulhing lou va ahile, nasei lou va hin hiche ajao poi, hiche jong aum e, hiche jong um e, tia hi share hin bol leu chun, ave ho le asim ho a dinga phatchom mama ding ahi. Hiche ho iti lou va, na mot mot toh, na khuti, na khati toh, adu da tia iphun phun uva le hin, damun meidil ilut toh ka kiphun ding ahi ti kahin sei nom ahi e.